Амин. Цара вай хӀун дан деза? ХӀора нехан кхайкхар вай боху, министерство боху, хьенех министерство боху. Ца боху дац, иза боху деш ма бу. Хьаяккхал и хӀума цкъа а сан йолу. Ца боху тӀехь ма бу. Цара и боху деш дац, вай куьг дан. Яна хьан бохуш ду бан, кхайса сискал яккха арадевлла дара, хьуна тахана лерина луш. ХӀокху баттахь миллион луш хилча, маца лечун гӀоле яц хьуна олий, хьан олу цара. ТӀаккха тхо да муха ахчан дуьхьа арадевлла а дац, тӀаккха. Я цхьана хӀуманна дуьхьа арадевлла а дац, деккъа цӀена вай Нохчийчоь ларъяра, суверенитет. Ткъа нохчий хир дац те вай аьлла, арадевлла ду, кхин хӀумма а дац. Тхо тӀемалой ду, тӀом тӀамо бен юхатухуш бац, Дала мукъ лахь тахана леринчу дийнахь юхадевр долуш дац ахча ца лора аьлла. ТӀаккха хӀокху чохь лелош йолу харцонаш са гуш дац, хӀун делахь, цаьрца и харцонаш хӀокху чохь лелош ерш гой хаийта а лаьара тхуна. Иштта аш юьтур йоций хаийта а лаьара, ну делахь, цхьана агӀор тӀехӀеттачу оцу буьйхучунна хӀокху чохь дерг къасто дуьтуш дац. ХӀинца дукха хан йоццуш цхьаьна а кхетта, ну, хӀара хӀума дӀадоладале, вай хӀара а дийр ду, хӀара а дийр ду, хӀара буьйханаш охьа а таӀор ю, нехан паргӀат доккхур ду, халкъана кхачийта езарг дӀа а кхачуьйтур ю, хӀокху чохь порядок йийр ю вай аьлла. ХӀо дӀадуьйладелар, гӀарр аьлла дӀане Ӏаш хуьлу, уьш тӀе а гӀортар хӀинца. Иштта лаьтташ ду, тӀаккха Дала мукъ лахь хӀара хӀума дӀа а доьхур ду, сама гатде, уггар хьалха оха ден дерг. Ну, параллельно оха дӀа хӀума делла, цаьрца тӀом дӀагӀур бу Дала мукъ лахь, хӀокху буьйхучунна дӀагӀур бу, хӀокху буьйханаш бохург хӀун ду шуна? Гелисхановс дийцира шуна, кхечара дийцира, и министрш бу шуна, иза метте чохь болу. Цхьаьна дагӀа бацара. Оцу цхьана министро дуй, шен киснара зарплатица, массо а пенсеш, массо а зарплата дӀалур дара. Шен киснара ахча дуй, декъа цӀена расход. И да, массо а министра тӀаккха. Тхо тахана леринчу дийнахь, сан мача а ю тӀеюху, тӀеюху хӀума а ю командир хила резара, а сан бераш тахана тӀеюху, сан далеш а юху лелаш бу, тапочка. ТӀаккха я луш кепек дац, ну делахь, веллара тахана леринчу дийнахь суна. А и 200 человек дӀа а хӀоттийна, царна герз оьцуьйтуш йолу, каждый министра герз эца.